Ааспыт 2022 сыл Амма улууһугар аҕа сылынан биллэриллибитэ. Онон сыл устата үгүс тэрээһиннэр уол оҕо иитиитигэр туһуланнылар, дьиэ кэргэҥҥэ уонна уопсастыба иннигэр аҕа эппиэтинэһин үрдэтиигэ, ыал олоҕор уонна үүнэр көлүөнэни иитиигэ аҕа оруолун үрдүк таһымҥа таһаарыыга сыаллаах-соруктаах үлэ барда. Онон сылы түмүктүүр тэрээһиҥҥэ нэһилиэктэр икки ардыларыгар ыытыллыбыт Бастыҥ аҕа сүбэтэ күрэххэ Абаҕа нэһилиэгин аҕаларын сүбэтэ бастаан 100 000 суумалаах сертификатынан наҕараадаланнылар. Маны тэҥэ сыл түмүгүнэн бастыҥ үлэлээх нэһилиэктэр, дьиэ кэргэттэр, үлэһиттэр наҕараадалары туттулар. Үөрүүлээх күн ыалдьыттарга анаан улахан быыстапка тэрилиннэ. Выставкабыт биһиэнэ хаста хайысхаланна. Биир хайысхата бу педагог-наставниктарга уонна педагогическай династияларга. Манна сылай тоҕус династия материала кэлэн турда. Онно буоллаҕына бу герой үлэ дьонноругар. Биһи бэйэбит улууспут үлэ геройдара бааллар. Ол туһунан эмиэ экспозиция оҥордубут. Киринскайтан саҕалаан, академик Киринскайтан. Уонна туох гражданскай сэрии олох бу Россияҕа уһулуччулаах сэрии буолбутун туһунан саһыл сүүс сааһын туоларгар эмиэ экспозиция оҥордубут. Ону тэҥэ элбэх юбилейдаах дьоннордоохпут. Сахаачча уонна биллэн турар бастакы кулубабыт Афанасий Рязанскай. Ол иһин буоллаҕына туох бу экспозициябыт үрдээх отон киэн соҕус буолан таҕыста. Онон көрөөччүлэр бары миһанабар үрдээн интириэһиргээтилэр. Оннотон интириэстэрэ онно үрдээн биһирээтилэр диэхпит сөп. Быйылгы сылыгар эмиэ былааннаах үлэни ыытар. Бастатан туран биһи диорамабыт кэлиэхтээх реставрацияланан. Биһи дьиэбит билин музейбит дьиэлэрэ тоҥнор, холодный музей диэн аатыраллар. Ону буллаҕына диорамабыт үрдээҕин диэн кэхтибитэ. Ону буллаҕына Юзефович суруйааччы былырыын кэлэ сылдьан көрөн баран иллэрээ сыл кэлэ сылдьыбыта. Ону көрөн баран реставрациялыырга кэргэнинээн спонсордаабыттара. Ол тукабытын үөрүүлээхтик аһыахпыт. Ону тэҥэ барыта ити ситимнэниэхтээх дианыбын саһыл сыы оборонатын кытта. Онно эмиэ биһиттэн туох баар кыахпытын эмиэ ураммыт үлэлэһиэхпит. Онно буллаҕына дьэ биир үлэ буолан биһиэхэ олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэний. Бу Амма улууһа олох былыргы былыргыттан дьон олохсуйбут сирэ. Онно була быйыл раскопка барыахтаах. Онно эмиэ кыттыһан үлэлэһээри гынабыт Болокур нэһилиэгин кытта. Онно буллаҕына туох бу улуустары улууспут нэһилиэктэрин кытта эмиэ ыкса хайдах хабааннаах экспозиция оҥорорбутун, онно олону материал хомуйаммыт уже үлэлээн саҕалаар гынабыт. Быыстапкаҕа кииннэммит библиотека кыттыһан бэйэтин быыстапкатын тэрийдэ. Биһиги Аммабытыгар тахсыбыт кинигэлэр үс сүүсчэкэ кинигэ бар. Онно бу биһиги сүрүн кинигэлэри аҕалан туруордубут. Холобура бу наставничество уонна педагогика сылынан буоллана ити педагогтар, улуу педагогтар Макаренко, Ушинскайтан саҕалаан бу биһиги республикабыт народный учуталлара уонна буоллана биһиги улууспут үөрэҕириитин бастан учуталларбыт кинигэлэрин туруордубут. Улууспут Амгинский улуус вехи истории вехи столетия диэн уонна образование тахсыбыт кинигэбит, спортка тахсыбыт кинигэбит, культураҕа, тыа хаһайсыбытыгар энциклопедическай ис хоһоонноох олох элбэҕи кэпсиир биһиги биир бастын уонна республика даҕаны олох киэн тутта ааттыыр кинигэлэрбит буолар буолла дии. Онтон бу үлэ үлэнэн үрдэлгэ уонна түмсүүнэн сайдыыга диэҥҥэ быллаанаттан биһиги Амма улууһа түөрт геройдаахпыт. Ол курдук Тимофей Спиридонович Лукин, Леонид Васильевич Киринскай, Петр Янович Яковлев уонна Анна Михайловна Васильева. Кинилэр оттон бу үлэ, үлэ геройдара буоланнар бу Амма улууһа киэҥник республикаҕа ааттанар уонна биһиэхэ бастыҥ холобур буолаллар. Уонна бу биһиэхэ былаан оттон Амма совхоз туһунан бу эмиэ кинигэ тахсыбыта. Сүрдээх элбэх биһиги үлэһиттэрдээхпит, сулуһа суох геройдардаахпыт. Уонна геройга тэннээхтэр бу Аграфена Егоровна Сутакова бар. Кини буоллаана ааспыт сылга республикабыт бочуоттаах олохтооҕо буолбута. Кини туһунан кинигэ эмиэ баар. Быйылгы сыл Амма улууһугар историческай нэһилиэстибэ уонна патриотическай иитии сылынан биллэрилиннэ. Бу сылга улууска үгүс былааннаах үлэ ыытыллара күүтүллэр. Биһиги республикабытыгар оттон Хылла тахсан тыллар хылгыһыт күнэ бу март ый бүтэһигэр хылгыһыт күнэ бу Амма улууһугар ытыллыахтаах биир улахан тэрээһиммит, республиканскай тэрээһиммит. Аны таһынан бу быйыл биһиги саһыл сыһыыбыт 100 сыллаах юбилейа. Бу манна эмиэ улахан тэрээһин, республиканскай улахан тэрээһин буолаары турар. Аны таһынан бу сайын ыытыллар 14 сыл активнай көрүннэргэ доруобуйаны хачта дьоннорбут 14 төгүл ыытыллар спортивнай оонньуулар буолуохтаахтар. Тутууларбыт өттүлүгэр тэтиһин биэр переселение да киэнэ буоллун, ханнара социальный объект буоллун, ханнара хотон тутуута буоллун, барыта былаан быһыытынан быйыл баран иһэллэр. Биир улахан тутуубутунан буолар бу Амма нэһилиэгэр улахан поликлиника, икки тэстээх поликлиника тутуута хагаланар быйыл. Аны таһынан чистая вода программа үлэлэрэ эмиэ бу быйыл халҕанан бара тураллар. Лицейбит улахан тутуубут, лицейбит тутуута эмиэ иһин биир быйыл халҕанар. То бары тутууларга киирдэххэ суолбут, ииспит буоллун үлэлэрэ быйыл былаан быһыытынан баран иһэллэр. Биһи былырыын улахан отбора ааһаммыт, федеральный отбор ааһаммыт бу республикаҕа үс проект кэлбит буоллаҕа, икки проега Амма улууһугар кэллэ. Бу комплексное развитие сельских территорий диэн бу биһиги дойдубут тыатын хаһаайыстыбатын министрэ ыытар отборугар кыттаммыт икки нэһилиэкпитигэр, ол курдук Хоморсун уонна Алтан нэһилиэгэр культура дьиэлэрэ тутуллара хааланар быйыл. Ол курдук сыл биир сүрүн бэлиэ түгэнинэн Амма улууһун бастакы кулубата Афанасий Рязанский төрөөбүтэ 105 сылын туолла. Үбүлүйдээх сыл чэрчитинэн араас тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Бастатан туран биир нэһилиэккэ Афанасий Петрович Рязанский аатынан отон бу тохсунньу ыйга оскуолабытыгар аатын иҥэрдибит. Ол курдук Соморсун орто оскуолата Афанасий Петрович аатынан диэн аатылла. Онтон булаан аттын сайыҥҥы төрүттэтэр буллахына сайылыгын уонна кыстыгын сирдэригэр өйдөбүнньүк бэлиэ мэҥэ таас бар. Ону үчүгэйдик отто благораживайдаан благоустройствотун оҥорон бирэттээхпит уонна өйдөбүнньүк бэлиэ уонна күрүө хаһан оҥорон бирэттээхпит. Ону тэҥэттэн республиканскай оргкомиссия тэриллибитэ. Онон план мероприятий бигэргэтиллэн, оттон оргкомиссия бигэргэтиллэн, билин план мероприятий согласование бара турар. Ол онно ол чэрчитинэн оттон биир нэһилиэккэ оттон оскуолабыт проега оҥоһуллуохтаах, ону тэҥэ спортивнай зал оҥоһуллуохтаах. Уонна тут котельнай проегын оҥороммут, оттон эмиэ дальше үлэлээккэ сөбүлэҥмит баттаныллыбыта, онон дальше үлэ барыахтаах. Оннотон бүтүн республиканскай ыһыах буолуохтаах Амма нэһилиэгэр. Онон би там Амма улууһуттан Амма улууһун төрүттээбит киһи буолар Афанасий Петрович. Ол иһин бүтүн улуусуттан таһымнааҕыттан улахан ыһыах буолуоҕа диэн эрэнэбит. Ону таһынан республика үрдүнэн биллэриллибит үлэ сылынан улууска туспа былааннаах үлэ барыаҕа. Биһи бу тыа хаһаайыстыбаны түтүөр, оттон бу сыл түмүгүнэн үлэ дьоно диэммин оттон туох билэрдэ улуус баһылыга бу үрдүк өдөрүүлээх үлэһиттэр туохтарын номинацияны он көрүҥҥэ бу туохха була оттон именно бу сиргэ үлэлиир холобур ыанньыксыт, сылгыһыт, механизатор курдук туохтарыттан киллэритээхпит. Онно туох балаһыанньа оҥоһуллан таххан уже бу сылы биллэрдибит. Оннуттан быйыл туга диэн ати үлэ ылыгар биһиэхэттэн улууспутугар Аграфена Егоровна Сутаковабыт 95 сааһын туолар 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 быйыл. Дмитрий Васильевич Наумовпут 75 сааһа буолар. Мен бу улуус баһылыга, министр, депутат, хоппоз эртин үлээбит улахан киһибит. Оны бу хуруйааччы була деп. Онно Александр Николаевич Паннявыт эмиэ быйыл 75 саа. Иннигэнэн бу хаамы улахан тыа таққыбыт улахан дьоннорбут юбилейный сыллара ровно үлэ сылыгар түбэспититтэн туохта тэтиэхинаар. Онон биһи билигин Багарапен Егоровнабытыгар бу именно хайылык күнүгэр бу бэйэбит улууспут иһигэр бу хаайсыбытын мынньан хайылык күнү ылыттаахпыт. Теттен бэлитээн олоробут. Бу бүтүн нэһилиэгин кытта, нэһилиэк баалыгын кытта бу луугу тоҕу хайааммыт тэттэрээн ытааппыт. Понотто сити үлэлэргэ үлэ барар, онда үлэбит оттом сыла оруга оттом бурдукпут үннэреппитин наада. Быйыл оттон бу 2-нчи сылга ылгыт күрэҕэ Амма улуугар буолла. Бу сыл оттон Дьөһөгөй ыла иэн. Онон Амма улуугар Дьөһөгөй ыла бу хаамман дегена республиканский улахан тугу битэрээни ыдаар олоробут. Биһи Амма улууга март ыйга. Онон бу тэрээһиннер сүрдүн оҥорон кыстыкпыты тэҥҥэ туоран, бурдукпут оттон үүнүүтүн үүннэрэн, уонна төбөх сааны оттон үлэ мехамнас барар бу. Ити түтэ барыта үлэлэһэбит. Онон бу ылаттан ити эппитим курдук үлэ ылыгар оттон үлэ дьонун чэситтээхпит. Онон тыл бүтүүтэ бу кэлэр ыл түмүктэринэн көрөн балыанньа таараммыттын бу дьону чэстиэхпит диэн этэбит. Тутууларга киирэр булахатта быйыл Чакырбыт хотон отто икки сочата киирэттээх. Аҥа хотоммут ити Чакыр нэһилиэгэр. Болгур икки сочата хотоно тутуллуоттаахтар. Эми 101 миэстэлээх. Онна Абаҕа нэһилиэгэр быйыл зерноска тутуллуоттаах. Тыһыынча тонналаах. Ити тугар үлэлэһэ Онна боллаҕыттан тон начинающий пиэмэдеге тохтага кыттабыт, баты семейнинде семейне наши пиэмэкиннери барытыгар. Хата хамы луохпут диэн Алыптинна спартакиада буолара тонно отон үлэ хамнас бараа турар. Онон та биһи бэйэбит аммалар буола бу 2018 сыллаах 19 сыллаахаттан хэтис спортивный ыыппыт туохтаахпыт. Онон та бу тэрээһини сүрдүк бэйэбит аспытынан үөлбүтүнэн бэйэбит продукциябытынан аатарга бэлэммит диэн якынааныбыт. Ону сэргэ Россия биллэриллибит учуутал уонна наставник сылынан үөрэхтээһин эйгэтигэр эмиэ киэҥ далаһаннаах үлэ күүтэр. Быйыл отун биһи улууспутугар педагог уонна наставник ылын киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтиир былааннаахпыт. Ол курдук эмиэ улахан былаан ылыллан турар. Биһиэхэ улууспутугар 900-тэн тахса педагог бар. Ону таһынан наставник быһыытынан биһиги ытык ветераннарбытын, төрөппүттэрбитин да буоллун, эдэр учууталларбыт даҕаны, опыттаах да учууталларбыт чисто бары наставник буолуохтарын сөп. Ол курдук, холобура, эдэр педагогтар аҕам хаастаахтарыгар бу ИКТ технологиялар саҥаны киллэриигэ наставник быһыытынан үлэлиэхтэрин хамсыахтарын сөп. Онтон аҕам хаастаах коллегаларбыт биһи эдэр ыччаттарбытыгар баай опыттарын, дириҥ билиилэрин тиэрдэргэ эмиэ наставник быһыытынан буолуохтара. Ол чэрчитинэн биһиги наставник уонна педагог диэн конкурс тэрийэр былааннаахпыт, араас граннар бар буолуохтара. Онто бу педагог идэтэ биһиги бу обществобытыгар улахан престижнай идэ буоларын ситиһэргэ элбэх туһуламмыт конференциялар, күрэхтэр былааннаналлар. Бу курдук быйыл Аммаҕа патриотическай иитиигэ, историческай нэһилиэстибэни үйэтитиигэ, ону кытта үлэ дьонугар уонна педагогтарга ураты болҕомто ууруллуоҕа.